Hola, ¿qué tal estáis? Hoy os traigo otro vídeo de colaboración con la tienda In Love Art Shop. Como esta es la segunda colaboración que hago con ellos y como os dije en el primero, pues bueno, tienen muchas cositas en su página web que os dejaré los enlaces en la cajita de descripción a la página web y a los productos que he adquirido, ¿vale? Os dejaré también un descuento, me dan un descuento para vosotros de un 20%. Os lo dejaré también en la cajita de información y os lo pondré por aquí para que lo veáis. Como os decía en el anterior vídeo de colaboración, pues en su página web podéis encontrar un montón de cositas que os pueden ayudar a hacer vuestras manualidades. Pues como carpetas de embossing, troqueles, pegatinas, decoraciones, algunas herramientas y muchas otras cositas, así que pasaros por allí y echar un vistazo, que os gustará algo seguro. Y encima aprovechar el 20% de descuento que os dan de mi parte, ¿vale? O por colaborar yo con ellos, aprovecharlo y lo que os guste, pues cogerlo. Además, los pedidos suelen llegar antes de 15 días, en 10 días o sí los tenéis en casa. Así que está muy bien, ¿vale? Bueno, voy a pasar a enseñaros lo que he cogido con ellos, que esta vez han sido sellitos y troqueles. Y las cosas que he ido haciendo, ¿vale? A ver, me cojo el imán y así os lo puedo enseñar mejor. Me cogí este troquel que lleva un montón de corazones de diferentes tamaños, ¿vale? Y además pues hace como una blondita, ¿vale? ¿Se ven todos? Pues están súper chulos. Os voy a decir medidas, más o menos, 3,2 de ancho mide el más pequeño. Vamos a elegir, por ejemplo, uno de los medianos, unos 6. Bueno, no os he dicho, a ver, son 3,2 por más o menos 3, ¿vale? Y son unos 6 por, vamos a medir lo más alto, 5. El penúltimo sería unos 7 por unos 8 casi medio. Y el más grande mide 10 por 9, ¿vale? Más o menos. Así no pierdo mucho tiempo tampoco en medirlos todos, pero sabéis más o menos del pequeño al más grande las medidas que van pues subiendo un poquito en cada uno, ¿vale? Bueno, con esto os enseño lo que sale. Mirad, ¿vale? Este sería el más grande, ¿veis la blondita? Queda súper mona y además tiene un pespunte, no sé si se ve bien. Tiene la forma de la blondita, el pespunte y luego hace como una especie de embosado, un relieve. Entonces te queda esta parte, esa y esa, ¿vale? Y pues ya veis, ¿vale? Mirad qué cucada, es súper mono, ¿vale? Estos dos pequeñitos se nota menos, claro, lo que es el agujero de la blonda porque son muy chiquitines, pero mirad qué cucos quedan, son súper monos, ¿vale? Pues esto sería un troquel que me he pedido, un pack que va así, de corazones. Y con este que he hecho, pues mirad, he hecho esto de aquí, ¿vale? Como unos embellecedores, o lo podéis utilizar tipo mini álbum para dejaros o un bloc de notas, o un tipo mini álbum para poneros cositas. Por ejemplo, este va decorado, en este no, aquí podéis poner de qué va el álbum o dejaros alguna nota. Aquí he utilizado también los sellos, ¿vale? Porque este lo he hecho tipo un poco más que como álbum, pues decoración, ¿vale? Unos embellecedores, pero que los he puesto todos aquí juntitos. Aquí he utilizado también, que ahora os lo enseño, voy a retirar esto. Bueno, os enseño y ahora os lo explico. Vale, he utilizado los sellitos para colocarlos, pero que podéis poner, por ejemplo, pues en uno un sellito, dejarlo para escribir algo. Por detrás se puede poner alguna fotito chiquitina, ¿vale?
Yo de momento los he hecho así, tipo embellecedores, y los he colocado todos así, ¿vale? Bueno. A ver, los sellos que he utilizado aquí, pues son, me retiro los corazones y así lo veis mejor. A ver si tengo... Vale. He utilizado estos sellos, ¿vale? Que mirar cómo sellan. Estos son los que hay aquí, ¿vale? Que tienes el Happy Valentine, By Mine, Love You, Love. Los regalitos, que además lo podéis cortar si queréis poner el Happy Valentine bien, y si no, pues usáis solo los regalitos, ¿vale? Es que sería este, es este de aquí, ¿vale? Este de aquí. Luego tenemos este, que es otro tipo de sello. A ver, es que me he pedido varios sellos. Me los pedí para San Valentín, pero como hasta en 3 ocasiones tuve que cambiar el pedido porque no tenían stock de lo que pedía, pues ya se fue retrasando el envío del pedido y me llegó justo el día después de San Valentín. Más luego lo que he tardado yo en poder hacer las cositas. Pero bueno, la idea era haberlo utilizado para San Valentín, haberos enseñado los proyectos antes de San Valentín. Estaba calculado para que llegaran antes, pero por desgracia, pues pasó. A ver, mirad, he estado utilizando varios de estos. Os digo varios y así no os tengo que ir diciendo cada vez cuál es el sello que he mostrado, ¿vale? Estos son súper bonitos, ¿vale? Pintan así. ¿Vale? Más luego, como vosotros lo queráis pintar. Estos son los otros, que ahora os lo enseñaré. Que ponen 2 tamaños, si os fijáis. Bueno, lo he repetido porque aquí estaba mal apoyada y me faltó un reborde, igual que aquí, pero pintan bien los dos. ¿Vale? Tenéis la opción grande y luego... A ver, no he sellado aquí el pequeño, pero lo tengo por aquí. ¿Veis? Este es que lo he puesto en otro color moradito muy clarito. Tenéis uno pequeño y uno grande. De esto lo mismo. Uno pequeño y uno grande. Uno pequeño y uno grande. Uno pequeño y uno grande. ¿Vale? Y así pintan. He probado también en otros colores así tipo más pastel a tintarlos. Y bueno, y luego pues también a colorear. ¿Vale? A colorear varios, aparte de los que ya he puesto. Vale, pues mirad lo que os decía. El mismo diseño, pero uno más chiquitín, otro más grande. Entonces depende de dónde lo pongáis. Si es una tarjeta, una etiquetita, pues tenéis los 2 tamaños y podéis usarlos, ¿vale? Vale, espero que se vean bien. Bueno, pues entonces son los que he usado aquí, que ahora os los vuelvo a enseñar. ¿Vale? Happy Valentine con la maquinita de escribir. Esto que yo no sabía qué significaba abrazos y besos. Pues sí. Mira, ¿ves? De lo que se entera una. All you need is love. Love is all around. ¿Vale? Bueno, eso. Todo el mundo necesita amor en el otro. En este el amor está alrededor. Te quiero, love you. El love también, como si fuera una cajita de bombones, de regalo. El regalito con el Happy Valentine, ¿vale? Estos son algunos de los que he puesto aquí. Pero ya veis que quedan súper bien impresos, ¿vale? Bueno, pues estos son también sellitos que me pedí para la colaboración. Me pedí también estos troqueles, que son pues para hacer cenecitas, para decorar bolsillos o donde queráis ponerlos, ¿vale? Que miden 14 de largo, ¿vale? Todos miden 14 de largo. Y luego este, por ejemplo, la parte más altita mide casi 3 centímetros, este otro 2,5 y este otro 2,7, no llega a 3, ¿vale? Estos. Y con estos sale
A ver, pues estas formas. ¿Vale? Salen estas formas. Que ahora os voy a enseñar también en la tarjeta que he hecho. He puesto las tres para que las podáis ver bien. Vale, he hecho esta tarjetita, ¿vale? Con los nenes que los he impreso, les he dado un poquito de tinta alrededor. He utilizado esto. Esto de aquí es del sobrante este. Lo he cortado por la mitad y he utilizado uno para cada esquina, ¿vale? Mirad qué mono queda, ¿eh? Súper chulo. Y luego por dentro le he hecho dos bolsillitos, ¿vale? Y he entintado un poco también con tinta. Le he puesto uno de los sellitos, que a cada uno le he puesto un sellito diferente de los que había recibido. Esta forma es otra y esta forma es otra. Los corazones se pueden aprovechar. Estos salen un poquito recortaditos, pero aún así se podrían aprovechar. Y estos salen todos súper bien y se pueden aprovechar todos. Que de hecho, algunos de estos he aprovechado para unas tarjetas que os enseñaré al final, ¿vale? Pues así quedan, mirad. Quedan muy bonitos. Entonces esta tarjetita la he hecho pues como unos bolsillitos para, le puedes poner una carta, le puedes poner lo que, pues si es para regalar a alguien, algunas cositas así de decoración. Y así queda, estos de aquí. Ahora vamos con este otro, que está muy chulo, que son dos marquitos con corazones, ¿vale? Medidas 8,5 más o menos, casi el exterior, y 10, 8,5 por 10. El interior son 7 por 8,5. Y estos marquitos, pues aparte de utilizarlos para la tarjetería y tal, para decorar las fotos que pongáis en los álbumes, pues los veo muy chulos. Este otro mide 5,6 y 6,8 por fuera, y por dentro, el marco por dentro mide 4,5 por 5,5, más o menos, 5,6, ¿vale? Y hace esto, a ver, ¿vale? Este y este. Quedan así de bonitos, ¿vale? Luego el interior, por ejemplo, pues si queréis jugar con él también podéis, porque podéis cortar en dos colores y el interior de uno ponérselo al otro color que hayáis cortado, y entonces también tenéis fondo puesto pero en un color diferente y hacéis un juego diferente, ¿vale? Vale, pues con esto que he hecho, con esto he hecho esta monada de tarjetita, que me parece preciosa, me ha gustado un montón cómo ha quedado. He utilizado también una troqueladora pasacintas, le he puesto cinta, ¿veis? Luego le he hecho unos lacitos. Los lacitos los he hecho con la técnica del tenedor que enseñó hace poco Ancora Piu Rachel en su canal. Gracias, Rachel. Yo no había visto nunca lo de la técnica del tenedor y bueno, pues gracias a ti vi cómo se hacía y quedan muy chiquitines y muy monos. ¿Vale? Mirad qué monos. Bueno, aparte de eso yo he jugado lo he hecho con doble lazada y luego la he sacado un poquito para arriba para que se quedara, le he puesto muy poquito de pegamento para que se quedara como yo quería, ¿vale? Le he puesto, estos corazones son sobrantes de las cenefas que os he enseñado, ¿ves? Salen súper bonitos y se pueden utilizar. Los marquitos quedan súper bonitos y las fotos, bueno, en este caso, estas imágenes, estos dibujos, los he cortado también con el troquel para ajustarlos al marco. Y la verdad es que creo que ha quedado muy bonita. Me gustaron también estas imágenes. Y yo creo que la verdad es que esta me ha gustado mucho. Vale, pues esto he hecho con los marquitos. Espero que os haya gustado. Y ahora os voy a enseñar el
último troquel que me he pedido y el último sello. El sello sobre todo lo pedí para completar el pedido, pero también pues me puede valer pues para los álbumes que haga de mi peque. Ahora os lo enseñaré. Este troquel mide de ancho 12,7 y de alto mide 11,5, ¿vale? Como veis tiene aquí, ahora os lo subo, hace como una ventana y tiene aquí como un pespunte que es para doblar, aunque también lo podéis utilizar para cortar si queréis solamente este lado o este otro lado y utilizarlo para hacer tabs, ¿vale? Se puede cortar y ya está. ¿Qué forma hace esto? ¿Veis que tiene ese pespunte? Pues por ahí se dobla, aunque también podéis cortarlo y utilizar esto como ventana. Igual podéis ajustarlo mucho y cortar la forma tipo ventana por si queréis decorar alguna cosa que parezca una ventana. Esto lo podéis utilizar también como una base para hacer un tag. Y os voy a enseñar yo lo que he hecho. He hecho diferentes modelos para que vierais cómo se pueden usar, ¿vale? A ver. Os voy a ir sacando poco a poco. Mirad, he hecho este, ¿vale? Está cerrado con un lazo para que se pueda abrir, porque si no, claro, esto no se puede abrir, ¿vale? Se queda así. Entonces depende de la función que queráis hacer, porque lo podéis dejar para que se pueda abrir y ver lo que hay dentro, o se puede pegar y que se vea como si fuera una ventana, ¿vale? Yo le he puesto un lazo a este. Entonces, pues lo abrimos y podemos ver todo el interior. He utilizado, estos son los corazones que os he enseñado antes, lo he utilizado, y luego estos son de confeti para adornar. Perlitas, medias perlas, súper chulas, y el lacito de organza, ¿vale? Y quedaría así. Al final del vídeo os dejaré las fotos para que las veáis también, ¿vale? Os voy a enseñar otro de este estilo que se abre, ¿veis? Con lazo para si queremos que se abra. Este, por ejemplo, lleva un sello. Ahora os enseñaré los sellos que os he dicho que he cogido para completar el pedido. ¿Veis? Que pone, es el sellito del niño saltando la comba y pone, qué divertido. Entonces podéis mandar mensajitos así, pues con sellitos o algo escrito, que esté así cerrado y lo puedas abrir. Y estos son estos sellos, perdonad que está aquí, a ver, os lo saco en un momentito. Son estos sellos que pone con mis amigos, tiene una pelota, un carrito, una mariposa, qué divertido, en el parque, el niño saltando, jajaja, y la cometa. Y bueno, pues yo le voy a dar uso porque en los álbumes de mi peque pues puedo poner todas estas cositas, ¿vale? Aparte de eso, supongo que pues para hacer alguna tarjeta o alguna otra cosa. Y ya os digo, este lo puse en principio por completar pedido, pero me viene bien. ¿Cómo quedan los sellitos? Pues así, ¿vale? Está este y está este. Vale. Entonces yo aquí he usado directamente, he plasmado, qué divertido, sobre el papel y he puesto el niño. Deciros que si no utilizáis papel de doble cara, pues por la parte de detrás, ¿vale? Porque por aquí lo vais a hacer así. Por la parte de dentro se va a quedar en blanco, pero podéis hacer como hice yo, coger la parte esta de otro, cortarlo y ponerlo aquí. O podéis incluso entintarlos con tintas. Ahora os enseñaré uno que he entintado con tintas, ¿vale? Bueno, de momento tenemos aquí estos dos. El que he entintado con tintas es este otro, que os he hecho otro modelo, ¿vale? Por delante y por detrás está pegado, ¿vale? Pegado solo por aquí y por aquí, porque así podemos coger. Espero que se esté viendo porque ahora mismo yo no veo lo que grabo. ¿Veis? Estiramos y sacamos la tarjetita. Podemos hacer otra tarjeta, como os he dicho antes, utilizando esta parte. Y luego, claro, al ir pegada, poner muy poquito en el borde, porque si no tenéis que recortar mucho. Y cortáis por los lados para que puedas hacer, pues eso, tipo, como si fuera un sobrecito que se saca, ¿vale? Le ponéis un tirador, como he hecho yo, y ya está.
Estos corazoncitos también son de la cenefa que os he dicho antes. Este es un sellito de los que he pedido. Y este fondo que veis así rosa es blanco. Lo que pasa es que yo le he pasado una esponjita con tinta de sello, por eso se ve en rosita. Pero mira, es una idea también muy mona pues para enviarle un mensajito a alguien, ¿vale? Ahí ya os digo. Si lo compráis y lo hacéis, acordaros que hay que poner muy poquito en el borde final, si no, no os entra del todo, ¿vale? Y así queda. Y luego, aparte de eso, he hecho estos otros dos, que son shaker. Como es tan fino, si los queréis hacer shaker, tenéis que poner cositas así, ¿vale? O tipo polvo o de estos, ¿veis? Que van danzando, que son muy chiquitines. Si ponéis más grandes, lentejuela más grande, no se mueve. Ya hice la prueba y se quedan paradas. Ahora, si os da igual que estén, o las queréis fijar vosotros con pegamento y que parezca una shaker, pero que no lo sea, también lo podéis hacer. Podéis poner las lentejuelas donde queráis y luego algunas así tipo polvo que se muevan, ¿vale? Le puse este lacito y este cascabel, me parece muy gracioso. A este otro le puse un poquito más y como veis, cuesta un poquito más que se mueva, pero lleva unas estrellitas muy finitas, muy pequeñitas, ¿vale? Para que se mueva también la shaker. Y lo mismo, a este le puse doble lazo de organza y este otro que no me acuerdo ahora, no me sale el nombre. Y el cascabelito. Espero que os hayan visto bien. ¿Vale? Entonces, pues dos tipos shaker por aquí. Este que se saca SMT y estos pues con mensajitos, con lazo. ¿Vale? Este y este. Bueno, pues lo dicho, ahora al final del vídeo os dejaré las fotos para que las veáis. Acordaros de suscribiros a mi canal para seguir viendo vídeos. Acordaros que en la cajita de información os dejo el enlace a todos los productos que habéis visto, a la página web de InLove Art Shop. Y os dejo también el código de descuento del 20% por si os interesa algo, que aprovechéis y lo cojáis. ¿Vale? Pues nada, acordaros de suscribiros, darle al like si os ha gustado el vídeo. Darle a la campanita una vez os hayáis suscrito para que YouTube os avise cuando subo un vídeo. Y nos vemos muy prontito. ¡Chao!